Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Giridharadhari Gopi Jana Vallabha Giridharadhari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Giridharadhari Gopi Jana Vallabha Yashodanandana Bhajanana Ranjana Yashodanandana Bhajanana Ranjana Yamuna Tira Balasari Yamuna Tira Balasari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Ohayou Hare Krishna. We are waiting for Guru Maharaj's ただいま、グルマハラージが、接続されてくるのを待っている状態です。もう少しお待ちください。Please wait a little more. Saraswati Goswami Prabhupada Ananda Gauri Swami Navacharya Sri Thakur Ki Jai Prem Se Kaho Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivacharya Gaur Bhaktivinoda Ki Jai Shri Radha Krishna Gaur Bhatnath Swami Kund Radha Kundi Bhagavatam Ki Jai Vrindavan Dham Ki Jai Navadvip Dham Ki Jai
गंगा माई की जय, यमुना माई की जय, तुलसी देवी की जय, भक्ति देवी की जय, रावेद भक्तवृंद की जय। All glories to the Asmode. All glories to the Asmode. All glories to the Asmode. Thank you very much. それでは、グルマハジャミができるまで、ジャラダマダバを歌わせていただきます。ジャヤラダマダバ、クンジャビハリ。Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Gopi Jana Varava Girivara Hadari Jaya Gopi Jana Varava Girivara Hadari Yashodanandana Brajajananandana Yashodanandana Brajajananandana Yamunatira Vanachari Yamunatira Vanachari Jaya Lada Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gauravaktavinda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gauravaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Jaya Gauranitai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  Jaya
Gauranitai Jaya, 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 Prabhupada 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 Jaya, Prabhupada. Shankar Shankar Prabhu, will you kindly call temple and find out what's going on temple, please? まだグルマハラジテンプルの方がつながっていません。ゆうべカビチャンダラマハラジは、いらっしゃいました。ただいまつながろうと一生懸命なってくださっていると思います。少々お待ちください。I'll check my delivery. Yes, please. I'll check. それではテキストの方を用意したいと思います。皆さんテキストお持ちでしょうか？こちらからアップしますね。どうぞお待ちください。こちらですね。テキストのアップです。はい。で、これでどうでしょうか？見えますかね？今日は、シームデ・バータムの第5巻第22章第9節ですけれども、ここのところはずっと、解説のない説がいっぱい続きます。今日の9節からずっとですね、もしかしたら今日は17節最後までお見になるかもしれません。訳の方は何とか間に合わせてあります。サンスクリットを読もうと思いますが、私は下手ですが、待ってる間、唱えてみたいと思います。ユガラキシャワさん聞いてらっしゃいますか？スピーカーズリンクの方に皆さん入っていてくださって大丈夫ですよ。12まで入ります。もしユガラキショウさん大丈夫でしたら、一緒に唱えてみてください。アタチャプリャマナビスタアタチャプリャマナビスタカラビヒルアムランナムウシヤマナビシュカラビルアマラナムウシヤマナビシュカラビルピトリナムアホラトナニカラビルピトリナムアホラトナニプリバパクシャパラパクシャビャムビタンマナプリバパクシャパラパクシャビャムビタンマナサルバジーバニバハプラノジーバスチャイカンサルバジーバニバハプラノジーバスチャイカンあれ大丈夫ですかね？これで言ってますね。OK です。これは皆さんに固定表示ですね。はい。サルバジーバーニーバ
Nivaha Prano Jivas Saikam Ekam Nakshatram Trimsatha Muhurtar Bunte Ekam Nakshatram Trimsatha Muhurtar Bunte。それでは待っている間、ですね、単語にも行きます。単語の意味です。あた、スピーカーズリンクに入っていらっしゃる方は、マイクをオンにして一緒に続いて唱えていただけると嬉しいです。あた、出す。このように。ちゃ、also もまた。アプリアマーナビュー gradually increasing 次第に増えて。ちゃ、and そして、color view by the part of the moon 月の部分によって。アマラーナム of the demigods 神々の。クシヤマーナビュー by gradually decreasing 次第に減少することによって。チャー and そして、カラビー by parts of the moon 月の部分によって。Petroleum of those on the planet known as Pitraloka ピトラローカとして知られる惑星の人々の。アハラトナニ the days and nights 昼と夜。プルバパクシャアパラパクシャビアン by the period of waxing and waning 満ち欠けの期間によって。ビタンバハナ distributing 配置して。サルバジーバニバーハ of the total living entities 全生命体の。プラナ the life 生活。ジーバ the chief living being 生命体の長。チャ also もまた。エカム one after another 次々と。ナクシャトラム a constellation of stars 星座の一群。トリムシャタ by 30ずつ。ムフルタ分成 passed through それでは皆さんマイクをミュートでしてくださいね。マイクをミュートでお聞きください。Shankar Shanitai Prabhu, did you find out what's going on in the temple? I called Mataji. Yes. Didn't receive any call. Nobody received my call. And just now, I think Nitai Prabhu called me. So let me just call him back and try to understand. Yes, please. I'll read it out. Yes. それでは、翻訳もいきます。マイクを奥にミュートでお願いします。マイクをミュートでお聞きください。翻訳です。When the moon is waxing, the illuminating portion of it increases daily, thus creating day for the demigods and night for the Pitas. When the moon is waning, however, it causes... Hare Krishna Guru Maharaj, thank you very much. I started to read the translation. You read everything?
No, not yet. I just started to read the translation of text 9. Okay. Read it. Thank you. Yes. In this way, moon passes through each constellation of stars in 30 muhurtas, an entire day. The moon is the source of nectarian coolness that influences the growth of food grains, and therefore the moon god is considered the life of all living entities. He is consequently called Jiva, the chief living being within the universe. 月は満ちていくにつれて日ごとにその輝く部分が増し、神々にとっての昼が伸びて、ピターたちにとっての夜が伸びる。しかし、欠けていくにつれ、神々にとっての夜、そしてピターにとっての昼をもたらす。こうして月は30ムフールタ、丸1日の間にそれぞれの星座を通過する。月は穀物の成長に影響をもたらす甘露のような涼しさの元であり、それゆえ月の神はあらゆる生命体に命であるとみなされている。したがって月はジーバ、すなわち宇宙中の生命体の長だと呼ばれているのである。So no purport. So you can go ahead next. Omagana Timirandasya Gananjana Shalakaya Chaksu Militanyena Tasmai Shri Gurave Namah Shri Chaitanya Manobhistam Sthapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swam Padam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sajajatam Sagana Lalita Shri Vishaka Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhule Shrimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namani Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharani Nirvastesha Shunyavadi Paschachari Sata Vanchakalpa Triviyascha Kripa Sindhu Bhavacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo. Okay, we all know the moon is important. 月が大切であるということはみんな知っているはずです。The Japanese still have the moon gazing or whatever they call it. Excuse me? They have festivals, right, where they just look at the moon? Yes. 月見って言えばいいんでしょうか。まあ、日本の伝統的な、So that probably starts because traditionally people know the moon is so important for agriculture. 農業にとって月がいかに大切かということを古代の人は知っていました。I remember the first time I went to the temple for Bhagavad Gita class, it was that verse where Krishna says, I become the moon and I give the taste of all vegetables. 初めて私がバガバッドギータのクラスにテンプルに行った時のことを覚えています。その時、クラスでは、私はクリシュナが私は月であり、そして農作物に味を与えると言っていたのを聞きました。So I found that quite fascinating, but I'd never heard of that before, but in cultures where people are farmers, they know that. They know that the moon is very important. で、私はそんなことを聞いたことがありませんでした。けれども、農家の方たちは月がとても大切であるということを知っています。One told us that nowadays vegetables don't have so much taste because they grow everything in those tunnels, plastic tunnels. Tunnels. Like a tent. Okay, yes. You know, everything grows inside. It doesn't get proper moonlight. So they don't have taste. で、今、最近の野菜というのはあまり味がないと言われています。それはなぜかというと、お月玉の光を浴びないで、温室のようなグリーンハウスみたいなところで育っているからです。And also the moon affects the tide.
また月は、潮の、潮流ですね、にも影響を与えます。And if you live near the ocean, then you can really see that. Now, what a powerful thing it is. で、海の近くに住んでいる人でしたら、この潮流というのがどれぐらい力があるかというのがわかります。When the tide is out, it'll be like in Bali, you can really see it, and way out, and then the water is only up to somebody's ankle practically. Oh, ankle? Yeah, far away from the shore, it's not deep at all. There's hardly any water. で、まあ、潮流ってのは潮ですけれども、その潮というのは、すごく、ある時は足首までもないぐらいにすごく水が浅い。But then when the moon is full and the tide comes, it's flooding all over the place and breaking the sidewalk and ところ very が rough. 月が満月となった時には、海の潮ですね、それはすごく、満潮となって、そしてもう家まで、歩道まで覆ってしまうほど、水かさが増します。And so it affects the mind also very much. また、それは心にもとても影響があります。And it's considered good to just look at the moon. Somehow it's very cooling. で、月を眺める。ただ、それだけでもそれはとてもいいと言われています。心を、穏やかに、なんでしょう、涼しくして、冷ましてくれる。And Lord Nishananda's lotus feet are compared to millions of moons. で、シュニチャーナンダの蓮華の御足は、何万もの月と比べられます。Because in a hot day, but then when the moon comes out, it gets cool. というのは、暑い日に月が出てくれば涼しくなるからです。So the moon's a mystery and very important because it's giving life to the vegetation, and we can't live without vegetation. 月というのはそのようにとても神秘的で、そしてとても大切なんです。農作物に味を与えます。Even the meat eaters, they need vegetables. The animals have to eat vegetables. The animals that people eat grass. 肉を食べる人にとってもそれは同じことなんです。というのは、肉を食べる動物が植物、野菜を食べるからです。So it's called very important amongst all the demigods. The sun and the moon are very important. ですから、数ある神々の中でも太陽と月というのは特に大切です。And it's a mystery. Like so now they think they want to go to the moon for some reason, but we can't live on the moon in these bodies. で、まあ神秘的なんですが、まあなんとか月に行ってるという話があるようですけれども、しかし月に住むということは、この体で住むことはできません。But anyway, it's something. So, and it's a very heavenly planet. で、これは天界の惑星の一つです。And it's full of trees. 木がいっぱいの生い茂っている。To the Vedas, and the moon god is the chief god of all the trees. で、月の神様というのは、その木の、Prabhupada, somehow he very, very stressed on this, that we should promote and teach this Vedic understanding of the universe. で、この宇宙のその基礎ということを知らなくてはなりません。So the temple in Mayapur, he always called it the temple of the Vedic planetarium. Show how the universe is really arranged. そのマヤプールの方では、その宇宙のその基礎的なことを教えようとして大きな、なんでしょう、プラネタリウムができています。So many devotees who are scientists and everything they've been studying, everything that the Bhagavatam and different Puranas says for years, so they can make a model. 科学者たちの方たちがたくさん何年もその研究して、なんとかその宇宙の模型を今作っているところです。Because just reading it can be very confusing, and I remember when this fifth canto first came out, and many devotees got very bewildered and couldn't understand.
いうのはこれは本当に難しいところで、この第5巻を読み始めたとき、たくさんの献身者たちがもう戸惑ってしまいました。But when you see it like with the model of it, like then it becomes much easier to understand. けれども、模型を見ることができれば、理解はぐっと、簡単になります。But the beginning of these chapters, when Sukadeva Goswami said the main thing to understand is that Krishna is creating all this. で、その初めのところで、シュカデバ・ゴースワミは言っています。この一番理解しなきゃいけないところというのは、すべては、クリシュナが創造しているというところ。そこがポイントです。And without a tiny brain, we can never understand very much. Even the biggest scientists who don't know anything, but they admit they don't know anything about the universe. ですから私たちのこんなちっぽけな頭ではもういくらも理解できないんですけど、そして、頭のいい科学者でも、この宇宙のことをすべて理解できないということを認めています。They will give, like a big bunch of information about what they think, how big it is and everything. And then they say 90% of it, we don't know anything at all about it. で、いろいろと研究し尽くして、そしてもう 90% はわからないと認めています。Because they can't see anything, so they'll call it black matter, or black holes, or dark matter, or quarks. They make up a bunch of names for all the stuff they can't even see. で、見えないもの、わからないものが出てくると、ブラックホールだとか、なんだかんだといろんな名前をつけて言いますけど、実際には分かっていないわけです。So we can go to number 10. それでは、10節に行きたいと思います。テキストこのまま貼り付けませんので、このまま読んでいきます。聞いていてください。Translation. Because the moon is full of all potentialities, it represents the influence of the Supreme Personality of Godhead. The moon is the predominating deity of everyone's mind. Therefore, the moon god is called Manomaya. He is also called Annamaya because he gives potency to all herbs and plants. And he is called Amritamaya because he is the source of life for all living entities. The moon pleases the demigods, pitas, human beings, animals, birds, reptiles, trees, plants, and all their living entities. Because everyone is satisfied by the presence of the moon, he is also called Sarvamaya.All pervading. はい。月はあらゆる可能性に満ちているため、思考人格心の勢力を示している。月はすべてのものの心を支配する神格であるため、月の神はマノーマヤと呼ばれる。また、あらゆる薬草や植物に力を与えることから、アンナマーヤとも呼ばれ、あらゆる生命体の生気の源であることから、アムリタマヤとも呼ばれる。月は神々、ピターたち、人間、動物、鳥、爬虫類の動物、木々、植物、他、あらゆる生命体に喜びを与える。月の存在はすべてのものを満たしているのである。故に月はサルバマヤ、あまねく変満するものとも呼ばれる。Okay, so I said most of this. The moon has a strong influence on the mind. で、月は心にとても大きな影響を与えると言いました。And they say like the werewolf, like sometimes people go crazy on the full moon. Some crazy people get really crazy on the full moon time. で、ちょっと頭に問題のある方は、満月の時に、頭がおかしくなると聞いています。So in English, or I don't know, European language, they used to call crazy people lunatics.Luna means in Latin language, I think. で、イギリスの方の言葉では、ちょっと頭の問題のある方をルナテクスというふうに言うんですが、ルナというのは月という意味です。But it normally would have a good effect, like in astrology, you probably heard many astrologers are telling people to get certain jewels, certain gem, and wear that. で、占星術の方でもよく言われます。占星術をやる方からだとよくお聞きになると思うんですが、人によってこの宝石や必要な宝石が身につけなきゃいけないというのがよくあります。They're saying they should get a ruby, or they should get a pearl, or they should get something like that. ルビーをつけなさいとか、真珠をつけなさいとか、そういうのが人によってあります。Usually they're cheaters, but... それは騙しているんですけど。
one devotee astrologer, is a simple brahmachari. He told me you can just look at the moon and you don't need any gems or anything. で、ある、若い先生術師の人が言いました。本当はそういう宝石身につけなくていいんだよと。ただ、月を見上げて月を見なさい。それで、So it's natural that people do that, and the jackals howl at the moon, and Japanese have moon gazing, because they know that it's important. で、とにかく月というのは大事なわけです。ただ月を見上げる。まあ、日本でもそうやって伝統的にお月見をする、行事がある。または、ジャッカルが月を見て吠えると。So like some pradayas, they shave their head on the full moon day, I think. サンプラダイでは、満月の時に頭を剃りなさいと言います。And the farmers, they plant their crops on the new moon day. また、ヌームーンデーって何て言うんでしょうね。お昼 When the moon is no moon, dark. そうか。ノームーンですね。月がない時に、穀物を植えなさいと言います。And then it's getting bigger, and that helps the vegetables get started to grow. で、そうすれば植物がすごく早く大きく育つ。And all the traditional calendars in the world, they go by the moon. で、世界中のその伝統的なカレンダーというのは月の満ち欠けで動きます。1 month is by the full cycle of the moon. で、1ヶ月は月の動きによって分けられています。You'll find that in the Vedic calendar. I don't know that. I know for sure that the Jewish calendar, the Mayan calendar, all the ancient calendars, they go by the moon. まあいろいろいろんなところの伝統的な国によって伝統的なカレンダーというのはすべて月によって動いています。So it's obviously very important. So it has many names. ということはとても大切だということはわかります。そしてまた月はいろんな名前を持っています。And some of those names we know, right? Annamaya means attachment to food. で、アナマヤというのはご存知ですよね。食べ物に執着をする。That's the first stage of consciousness. 意識の第一番目の段階です。Manomaya, because it controls the mind. マナマヤというのは心をコントロールできる段階。So we can try to understand that. これもなんとか理解します。 It can be bright light, but cool, that's very, difficult to understand. で、心を覚ますとか、まあ、理解するのは難しいですが。All right. And we read about it, and the Prabhupada said, better to have one moon, one powerful, bright thing, than a lot of stars. The stars are twinkling in the sky, and they look nice, but they don't provide any light for us. で、プラパダはおっしゃいました。たくさんの星よりも、たった一つの月はとても大切だよと。というのは、星はピカピカ光るけれど、十分な光を与えてはくれない。Okay, we'll go to number 11. There are many stars located at 300,000 yojanas, 2,400,000 miles above the moon. By the supreme will of Lord, they are fixed on the wheel of time, and they rotate with Mount Sumeru on the right, their motion being different from that of the sun. There are 28 important stars headed by Abhijit. 第11節の翻訳です。月の情報、20万ヨジャナ、160万マイルのところにたくさんの星がある。思考人格心の思考なるご意志によって、星は時の輪に固定され、スメルさを右側にして回転しているが、太陽とは違ったお方を知っている。アチビットを筆頭に Stars referred to here are 3,200,000 miles above the sun, and thus they are 4 million miles above the earth. はい、アジビットを筆頭に28の重要な星がある。で、解説です。ここで語られている星は太陽の160万マイル上空、すなわち地球の400万マイルに上にあることになります。So these kind of statements are what's been really confusing for
で、このようなこの記述がとても私たちよくまだわからなくなります。こんがらがさせます。But it means it's not talking about the Earth globe, the planet that we're on exactly. It's talking about the whole mandala where there's many, many similar planets. ですからその地球の上に、なんかの惑星が乗っかっているということではなくて、そのたくさんの惑星がこう、なんていうの、配置されているということです。And the sun is above that. It's flat, when you have many, many planets, but the whole area is like a flat thing, and then the sun is above that. で、こう平たく惑星がいっぱいあって、それの上空に太陽があると。And then other planets are above the sun. で、他の惑星がその太陽のまだ上にある。But they might have smaller orbits, so they're actually closer. So that's why it's. それぞれにその軌道があって。So I won't try to explain all that, and this time we can see it when the Temple of Vedic Planetarian opens. これは話すよりも、その、プラネタリウムが、できたときにご覧になった方がわかると思います。But we see as these verses go on is mentioning all the different planets that we know about, the main ones, the Venus, Mars, and all that. では、惑星が書かれていますけれども、メインの木星とか金星とかいうものを少しは知っています。And gives a lot of information that, scientists are only recently discovering, and more are still discovering. で、たくさんの情報があるわけですけれども、科学者たちは最近になってそのほんの少しを解明してきました。So verse 12 says, 1,600,000 miles above that is Venus, and it's moving the same pace as the sun, according to swift, slow, and moderate movements. Sometimes moves behind the sun, sometimes in front, sometimes with it. Venus nullifies the influence of planets that are obstacles to rainfall. Consequently, its presence causes rainfall, and is therefore considered very favorable for all living beings within the universe. This has been accepted by learned scholars. で、第12節です。この星の一群から160万マイル上空に惑星ヴィーナスがあり、太陽とほとんど同じペースで、時には速く、時には遅く、時には中間くらいのスピードで動いている。ヴィーナスが太陽の後ろに来ることもあれば、前に来ることもあり、横に並ぶ時もある。ヴィーナスは幸運の妨げとなる惑星の影響を破壊する。したがって、その存在は雨が降る原因となっているため、この宇宙にいるあらゆる生命体にとって大変好ましい存在であると考えられる。博識な学者たちもこの見解を受け入れている。So this is describing the planets and how they influence the actual material energy, the rain, the growing of the vegetables, the day and night, all these things. で、この、何でしょう、惑星の動きが、powerful influences. その雨だとか、いろんな、いろんなものの原因に、とても大きく影響しているとか書かれています。And then, we also know that astrology, people want to go to astrologers and they tell you, well, you have the moon here and you have the Venus there, and therefore you're lusty, or therefore your mind is disturbed, or therefore you're something. The planets have influence on us also. They can influence the tide, they can influence the growth of the vegetables and the wind and the rain. So what to speak of our little minds? で、
占星術を見にいただくと、よくあなたは月やここの宮にあるからとか、その火星がどうこうなってるから、これがここにあるから、心が惑わされやすいとか、なんかいろいろ、こういう状況になるっていろいろ言われますけれども、そのように、大きな影響を与えられて、例えば穀物にも、影響があり、潮の満ち欠けにも影響があり、いろんなものに影響ですから、私たちのちっぽけな小さな、心なんていうものはとても大きな影響を与えられているわけです。But it's not the ultimate thing. They don't influence the soul. はい、excuse me? The soul is not influenced by はい the, けれども、 the body, the mind is. 心や体はそういう影響を受けますが、魂はそういう影響を受けません。So we can get some idea, from the astrology, how our life is going to, what's going to happen to us in our life, but not how we can advance spiritually. That's independent of all that. ですから、占星術を見ていただけば、自分の体とか、そういうことは、どういう影響を受けているかというところまでわかります。しかし、魂にはそういう影響を受けません。スピリチュアルなこと、そういうことには影響がありません。So in the Bhagavatam, in the very nice chapter, 11th canto, the Avanti Brahman, he's saying how the planets are not the cause of my trouble. Then planets are causing trouble. Are not. Are not. はい。で、シルマデバータムの第11巻のところとか読んでいますと、惑星が人の心を惑わしていることはない、そこに影響を与えていないと書いてあります。The mind. The mind is all powerful. The mind is, the mind is the cause of our distress and our happiness. 心というのはとても強力で、心が私たちに悲しみや喜びを与えます。We cannot control the planets, obviously. We can't. They move the way they move. It never changes. で、私たちは惑星をコントロールすることはできないわけです。惑星は軌道に従ってきちんと動いています。But it's our mind that makes us take birth in different bodies and go here and there. で、もう、私たちは体を変えて、いろいろ生まれ変わって、And the whole purpose of, yagya and everything people do is to control the mind, to make it do the right thing. で、いろいろなヤギャをしたりとかするのも、それは何とかして心をコントロールしようとするからです。So Krishna says, if one has conquered the mind, then he's already, approaching the super soul. で、書いてありますが、経典に書いてありますが、心をコントロールすることができれば、思考主に近づいて。The only way to completely control the mind is by surrendering to Krishna and let Krishna take care. で、完全に心を支配するには、思考主に、クリシュナに身を委ねる。そうすれば、クリシュナが私たちの心をコントロールしてくださいます。So that's why we want to concentrate the mind on Krishna. 心をクリシュナに集中させることです。The Bhakti Yoga gives us many ways to do that. バクティヨガにはその様々な方法が書かれています。Especially by chanting the holy name. 特に、その主の聖なる皆を唱える。それがその中でも際立った方法です。And especially by working together, devotees, not only devotees, but anybody, when people come together and try to become like one mind, okay, we're going to try to, like a team, they want to get to the goal. で、また、その献身者だけではありません。一緒に協力することによって、ゴールに到達することができます。Like a football game or basketball. それはサッカーとかバスケットと同じです。
then it's very clear that everybody's running around. It looks like they're just running around. You know, if you don't know the game and you just see it on television, it just looks like a bunch of people are all running around just playing. で、まあ、それもテレビなんかで見ればわかりますけれども、ただもうその選手は様々にただ走り回っているように見えます。But everyone on the team is trying to get the ball to the goal. でも、彼らがやっていることはただ一つ、ボールをゴールへ運ぼうとしているわけです。Or the basket, into the basket. They're all working together, and it's all planned out. And you know, this one goes that way, and this one goes that way, and they throw it this way and throw it that way. They're all together. They're all trying to get to the same goal. みんなそれぞれに違う方向に走ったり、違う動きをしながら、しかし目的はただ一つ、同じボールをゴールに運ぼう、あるいはバスケットに入れようとしているわけです。And they don't care who gets the goal, who kicks actually kicks it in or puts it in, because the whole team benefits every time they get one. Everybody. 誰が実際にそのボールをゴールに蹴り入れるかとか、バスケットに入れるとか、そこは問題じゃないわけです。というのは、そのボールが入るように協力しているからです。So here in this chapter, the Avanti Brahman in the 11th canto, it's a very interesting chapter, chapter 42. He said, these people are not the cause of my happiness or distress. で、11章の42節ですかに書かれていますが、これらの人々は、私の心を惑わしている原因ではない。This Brahmana, the low-class people were giving him a lot of trouble, insulting him and joking with him, and stealing his food. まあ、その土地のブラムナたちがその人のことを、とても、邪魔をして、いろんなことで迷惑をかける。But he said, they're not the cause of my problems. でも、それは、私のとっての問題ではない。Neither the demigods or my own body or the planets. で、神々のせいでもないし、この惑星のせいでもない。Not my past karma or not time. 私のカルマのせいでもなければ、時間のせいでもない。It's the mind only that causes happiness and distress. 心は、幸せと、それから苦しみをもたらすことができる。And perpetuates and pushes on the samsara, birth and death. Excuse me. By the mind, we get more and more body. We change bodies. あ、そう。で、心が原因となって、心が、私たちを次々と他の体を持たなければならない状況にしている。So here's the one about as if we examine the theory that the planets are the immediate cause of suffering and happiness, where is the soul? で、その惑星がさまざまなものをもたらしているとしたら、じゃあ、魂というのはどこの存在になるか。Because the effect of the planet applies only to things that have taken birth. 惑星の、影響を受けるには、その生まれるということが必要となってきます。So it is a fact that, you know, according to astrology, the body's a certain way and things like that. Certain things are going to happen to us, but that has nothing to do with the soul. 先生術でも分かるように、その生まれ持ったこの体というのはいろんなところに影響を受けるわけですけれども、しかし魂には影響がありません。Expert astrologers explain that the planets are fighting with each other. Fighting each other. Yeah. はい。で、その先生術の方々は言いますが、惑星というのはお互いに戦い合っている。Some planets have, you know, seemingly good influence, some have bad. Rahu is covering over the sun, the moon. いい影響を持つものもあれば、悪い影響を与えているものもある。But the soul is different from the body. でも、魂は体とは別のものです。So there's no use getting angry at anybody or anything.
ですから、何に対しても、誰に対しても怒る必要というのはないわけです。So, this is all, it's interesting information. We can't understand, very much. We can't, even to get around Tokyo, we need a navigator machine and everything. We need so many maps. でもただ小さい東京を行くだけでも、地図が必要だったりナビが必要だったりするわけです。ですからこの大きなその惑星のこと、宇宙のことを、理解することはできません。And we can't see all the different things that are making everything happen, and how the trains are all running on time, and how the Geisui and the Weisui and everything and electricity is working. で、私たちを、心地よくさせるためにいろんなことが機能しているわけです。電車が時間通り来るとか、いろんなものが、いろんなものが、機能しています。But there are people in charge. Like for the electricity, there's thousands of people working so that we have electricity. で、電気ですね。電気を私たちが使えるようになるために、ものすごい数の何千万の人々がそれに対して動いているわけです。But that's all coming from the sun. けれど、この電気もすべて元を正せば太陽から来ています。And the sun also has the sun god. It's a person behind it all. 太陽にも、太陽神という、人格を持った方が背後にいます。So there's people behind all this. ですから、すべてのものの背後には、その人格を持ったものがいるということがわかります。And then that's what we're trying to and gradually understand that there's a supreme person above all of it. で、それのすべての背後に、それをすべての思考の人格の方がいるということを理解しなくてはなりません。So we want to take shelter of that supreme person. ですから、その思考の方に身を委ねたいと思います。And everybody understand that the trouble we have, if I have trouble with this person or that person, is due to my mind. で、この人と問題がある、あの人から問題がかけられるというのは、実際には心のことだけです。And if the mind is trained, then we can tolerate, we can understand. で、心が訓練されば、耐えること、理解することが可能となります。Just say like someone is an expert karate or something. 例えば、誰か空手がすごく上手い人がいるとしましょう。If someone tries to fight with that person, he won't be upset at all. He can easily handle it. で、誰かその人にかかろうとしても、簡単にその人はやっつけることができます。But if you don't know anything and some person threatens you, then you get very scared and upset and be worried. If you don't know anything about defense and fighting, then if somebody comes and threatens you, then you get scared. You don't know what to do. で、その空手のとても上手い人は、どんな人が来ても何にも怖くないと。しかし、何も知らない人にとっては、その怖い人というのはとても恐ろしい存在となります。But the mind has to be trained in order for the body to function. で、体がうまく機能するためには、心を訓練しなくてはなりません。So, but if we're depending on Krishna, then everybody can come together. で、クリシュナに身を委ねれば、すべてがうまく機能します。All right. So there's so much. Of course, there's unlimited planets in the universe, and we're can only see a little tiny bit of anything. もう無数の惑星があり中で、私たちが目に見えること、それはほんのわずかです。Okay, so a few minutes left. では数分残っています。Now we have, starting tomorrow, the 12-hour kirtan, right? はい。東京の方では明日から12時間キルタンがあります。始まります。That's the best way to engage and purify the mind.
で、心を浄化するのには絶好のチャンスです。Just hear and chant the holy name, then the mind becomes purified. That's controlling the mind means to use it properly. ただ、聖なる御名を唱える。そしてそれを聞く。でそれがとても心の浄化となります。And it's also Ekadasi tomorrow. そしてまた明日はエカダシーでもあります。So that means that the chanting is even more beneficial than other days. ということは、他の日よりももっと唱えることに、恩恵がある日です。And that Ekadasi is due to the certain position of the moon. で、エカダシーもその月のある特定の立場。Can't understand how it's working, but Prabhupada said that you get more benefit from chanting on Ekadasi. So that's good to be chanting more. So it's very nice that it happens to be the day that the 12-hour kirtan. はい。で、そこのちょっとどういうふうになっているのか理解するのは難しいですけれど、ケイドプラパダはおっしゃいました。このエカダシーの日に、唱えることは特に素晴らしいと。ですから、いつもの日よりももっとたくさんこのエカダシーに唱えるということは、とても素晴らしいことです。Okay, so any comments? コメントあるいは質問がおありの方は、スピーカーズなんかの方はそのままマイクをオンにしてお話しください。コメント、質問おありの方はどうかマイクをオンにしてお話しください。I hear 9 people are listening from how do you say? Not YouTube? No, I shouldn't say YouTube. I don't say. 9 people plus Shankar Chandra Prabhu and Yugarakshara Mataji are listening in the speaker's link. Okay. Everybody's quiet. All right, so it's very hard to even think about the planets, but because it's too big. とにかくこの惑星のことというのはもう大きすぎて考えが及びませんが。The point of it is to understand how great Krishna is, that he is creating and actually controlling all of it. とにかくそのクリシュナがこの大きいのをすべてその支配してコントロールしている、創造されて、そしてコントロールされているのはすごいことです。Yes, I've been translating this every day, and then the more it's so complicated, and then something is on its right side or comes to the left side and everything. I really can't draw a view. But the more I translate, the more I just realize how great Krishna is. That's the only message I can get. That's why we study the material world, energy, and all these things. Someone might think, well, let's just talk about Krishna. But this is also Krishna's energy and Krishna's pastimes. And we need to understand Krishna. We need to know about that aspect also. 私は言ったんですけれども、今このところずっと私はいつも翻訳しているわけですが、もうすごく難しくて、もうややこしくて分からなくて、何が右手に来て、これがどれだけ離れててどうなってて分からないんですが、しかし訳せば訳すほどクリシュナがいかにすごいかということが伝わってくる。それしかありません。で、グルマハラジは、それだから勉強しなくてはならないんだと。すべてこれはクリシュナの、パスタイムであり、クリシュナが作られたことであると。Okay. Arigato gozaimasu. Stop and see you tomorrow.
Thank you. Hare Krishna. ハレクシナ、ありがとうございました。それでは配信停止いたします。明日、明後日、東京の方では12時間キルタンです。ぜひ皆様お越しをお待ちしております。ハレクシナ。